Lava. Samoa o lau tautua foi lenei mo oe, ia ua tuvae foi lenei Aso Tofi Paia o le sauniga o lo faia lea i le Mission St. Louis i Oceanside, California. Lau faafofoga mai ma lau maimoa Samoa. Ia o tulafale foi ia e taulua o le a taitaia mai totonu le Olosesio. Ia o se lua finagalo i le o se lua taofi foi i le polokalama o la tatou sauni atu nei i ai. Ai lava ma lau noa foi i lau susuga foi Pueata. Ia, o lenei polokalama e fai si taua tele foi i lenei foi vaitaimi o le vaitau o le maliu o le Alii Faaola. O lo o taumafai lava i se lelei e faaleleia atili ai ma molimauina le maliu o le Alii Faaola. Ia ona si molimau atu lea vaeane le saunoaga a lau Afioga. E lava lau susuga, susuga Ron. Ia malo o oe foi ua e tino matua foi i lenei foi Ekalesia. Ia ae o oe lava o lo o gafa tautali lava ma nei tulaga faapenei. Faafetai atu lava mo le avanoa, aemaise foi lenei Faalapotopotoga faa-Samoa i totonu o lenei Ekalesia Katoliko i Oceanside, St. Louis Valley. Ia, o le tatou aoga lea ma le tatou i le tautuaga o le Ekalesia aemaise le lautele o le Palisi. Ia, pau lea o sina upu o lenei taimi. Faafetai lava. Ia, faafetai lava mo le finagalo.